23rd August 1984 nishimi Ttaadc chengjagai phaika chini samung angkha chini hani Bwkhakni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni bwskango shini mungranani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai Bwkhakno rang kahamni shepruwi thangmungni bwkhaktwi kuchugo kasarui talangnani chini Lukurokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiyi do pharakhrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samungrokno tangui kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc songchajakha जों शुरुआव chini Lukurokni bagai tai tinini o kathar salo जों chini dopa hamkraini bagai tei waisa samai tanglai phiro hambai